Lok bhikkhu, upodessani hodani olo, sini tomar jodi bujibar lai gyan ole onek lab olo. Ar buji no ole, gyan guri no ole do haji hono phol noi, upokar noi. Te tomar phol ok, upokar ok, lab ok, unnoti ok. Buji paro, edikke ashirbad sedine, ja tumi ja punyo gorile, Niyonor jonmodinore kendro gorine, aro ayu borno suk bol progga bekkani lab guri suge ok, suge thok. Tumiyo bekkun suge ok, suge thago, ei kamona guri dine. Ei hoyekkan hoda hobar age, ononto, ononto gyan ebong gunor giroj Bhogoban Buddhore sroddha guri bondona gorongor. Te dhormo, tar dhormor ononto gun, songhor ononto ononto gunoreyo sroddha janangor. Ebong jibe arjo srabok, porom pujjo Bonobhante, tareyo bhokti, kritoggota ebong sroddha loi bondona nibedon gorongor. Uposthit punyokhetro bhikkhu songho, tumi jara ago, bekkunor sonchito punyo, krito punyo rasi loge, mor ja punyo age, bad dinei, dan gurinei, ei punyo loi bekkunor nirban no oi porjonto suk, santi, mongol lab ok, ebong ontime ogyan trishna sukto oi gurinei, bekkune nirban suge suge oi paro, ei bor magi dong. Ei Buddhottun emon emon buddhi age, kusol age, gyan age, upai jane, siyeni janibo paribo, ei asa age de. Ei asa ani ragei mui byaktigoto bhabe je asa gorong. De tumiyo sebhabe asannito obade ai. De, utsaho rageba. Ta tumi ja je punyo goro, dan goro, sil palor, bhabona goro, iyeni ekdi, iyeni hi hoba jai, sara lagana, brikko gaj, gaj lagana, gajo sara. Gaj to ekku bojore hono phol no di, no doron. Hono home 100 bojor lagon. Te phol. Te jemon ei Buddho onayano. Te bor mage, prarthona gore. Se agendi te monot chitto utponno gore, mui Buddho. Buddho, Buddho mui bela onek somoy lage. Bor mage. Ar bor magileyo, magi bottun hono Buddho oi no pare. Se ham guri pai, o. Te ei je enya. Te thik, jodi ekkan hedar hoda hoba jai bagan. Te tumi chinta goror, monot tulor, mui jodi ekkan gom bagan gori tuli parong, tale mui ekdin puji habem. Te chinta gori mottun tumi puji hami paro. Tumi baganan puri, iyan dhoro, dar guri paro. Nischoi no paro. Hi gora poribo iyen do, ar degi de no pore tomare, ko no pore no. Te sini gotte hi ek maje oi, hote ek bojoriyo oi no oi. Ekkan gom bagan iye tulode. Hoito ek bojor lage paro, gaj lage paro, sara lage paro. Hintu hi phol dibo, phol dede hoyek bojor no lagibo aro. Ei, tahole ei je Ekkan gom ham guribar jeinei, gom phol pebar jeinei nischoi somoy lage. Baccha gore. Ei siyen je Buddho, Buddho, Sommok Sombuddho deyo, sedokke somoy lage. Tahole Buddho ona je haman je somoyan, thik mui tomare je bagano hodan, ya, bujei diba, hobar sangor, siyan se haman, se niyoman, je somoyor opekka. Ebong ham prochesta. Te monot tuli talai jodi ham no gorle, honodin bagan gora do noi. Ei sigon ok, dangor ok, je iya poddhotiyan, niyoman ekkui. Je lab gorana, sugi ona, dugottun mukto ona, siyan ai. Je ekkui. Te amar ham guri no janile do haje. Se dega jai onek bagan, giroj bagan bola, bagan gojjon, hintu hono iya, suphol no pan, no? Baganani sangma da boj jiyegoi. Te jara dole gojjon, iye, buddhi guri, gyan guri, tara onek onek tenga hami hajjon, bagan gurinei. Ei ham, mane gurim, palleyo noi, iyen do jana pore. Ei dukko mukti, iyeniyo amare je obab, je hi hoi, e somosto iyeni sidikke ai. Mone hor, ittun mukto obar, hintu ami guri no jani. Gorana no or, se niyome. E birotto oi jan. Te jai hok, dhormo ani asole bodolede, bodolede, de. Jemon, hi bodole? Ei je amar indriyogun, sogedi degi, sokko haman ek babotte. Hanadi suni. Hanane je haman gore, siyan ek rokom. Nagedi baj pei, siyan ek babotte. Tahole sogendi jiyan degir, ami bana siyan doi ama monan no thai. Te hanedi suni nai, se sogedi deganan jiyano bodoli jai. De, baj pinei bodoli jai. Hiyat bajinei bodoli jai. Monanot ine aro bodoli jai. Tahole ini hi dhormo ani bodolede. De, ta, iya, bujibar chesta gojjo. Dhormo ani bodolede. Te thik amiyo ei baji thebatte ai, amar jonom hadebatte ai, onek hoda ami bodolei. Hoito gom hoda hode hode aro harap hoda hoi, bajje hoda. Ei harap hoda hode aro gom hoda hoi. Obostar prekkite, somoyor dabi amar bodola. Tahole hodani bodolei mane je dhormoan bodolede, de, dhormoane bodolai de. Te je iya, hodan, jemon, bisoyan oye ek babotte, te hintu ei sei hoi hai, dore bore ok, buduli budalai, pholan olo ar onyo babotte. Nahole hi olo? Ejede hodani budulli, hamani budulli, mane dhormoan budulli den de. Te iyot sap, te boi biti, ale sini je dhormo siniyo. Ei edokke guri dhormoani bodolede. Te joto bodole, toto iye oide hormo oi. Hormo ole siyuni se hamaniye phol dibar moton joggo oide ai. Te se onusare jonmo gorai. Jonmo gori ei suk dukko bhog gorai. Te jiyan Deboloke holo Buddho hodagan je, iya, sotto niyayan ai. Te niyayan hintu no bodole. Hakkon edik sedik oleyo poriname je niyayan pudi udibo. Mane ei nirbanan, ei je niyai, niyayar pholan olode nirban. Ei. Te iyeni manuj ko, bhut pret ko, debota Brahma ho, iyeni ek prokar, jodio hissu hissu punyor phol age, hintu je onyai, onyai or iya, somar age, onyai somare thai. Init hon, hissu niyai theleyo, niyayar poriman hoito ekka bej hom sidikke de ai. To je onyayanor songjog age. Te hintu nirbanot onyayor hono iye nei. Te madai baj kondo nei ar. Bekkan niyai. Ei je olode nirban. Te amar hitte ami bodoli ama hoda ani thik no ragei, mul olode dhormo ane, bodolai di. Jemon degotte, ei, hi hoi, amar duk obo, bipod obo, hoti obo. Siyottun de jano poribo, siyot te no paribe tumi, ho? Jiyot ago siyot bipod obo. Tumi hoito mer heba, khotigrosto oba. Tahole siyen, se jagan tyag gora poribo. Tahole siyen bodolana noi. Bodolo. Enne gurinei ami jemon ama iyegan bodolei, obosthan bodolei, thik siyen je hodaniyo ami bodolei gei, bodol oi. Te sudu hoda noi, hamaniyo bodole amar. Hoito ekkan samanyo ekjonore jiyan hoi sasana, domok deyana, de, dorkar oye. Te siyot jeinei hi gorim jodi, udum dumo tare marpit. Tahole no bodolana. Jiyot lagette ekkena guri tare iye dena. Hi hoi, Bangla hode humki dena. Domok dena ai. Te siyot tare guri noi de marpit. Ada mora. Tahole ei kiri bodolon, hamani bodolon. Te hodani hoito jiyot jedikke hobar dorkar, se hoda siyot ami hoi no pari, ar unyo babotte ruba pore. Karon se hoda nole amar bipod or. Ei bodoli. Te se honna je dhormo ane bodolatte di. Te ebabe Ei je sil palana, no palana, iniyo seba utti. Buji no gele ai. Te mone hor sil palebar, hintu porane mager mot hebar. Ne, porane mager mane dhormo siyan. Tahole mone hotte dhormo mani solibar, sil rokka goribar, hintu ei ruci hotte amar nesaban hele mane gom lagibo. Tahole ei dhormo ane se sil palana anore bodole dilo. Iya, thik rage no dilo ar. Prani hottya sikkere gora or, ei suro gora or se anye. Por hoile bebisar gora or se babe. Mije hoda or se babe. Nesaban gora or se babe. Hi? Ei dhormo ane, ore, sob somoi udin guri rage. Te icche moto salar mane. Te dhormo mane kormo, siye. Te mui byaktigoto bhabe bujongotte tumi hi bujo hijeni. Ami hitte ham guri, asole amar dhormo ani ham gora bajedotte. Te ei je ekjonor proti krodh utponno oye, te rag utti, tar hono ekkan guribar mone hor ebong guri. Tahole jodi rag no udito ami hono no gorlong. Hissu no holong, hissu no holong. Rag utte hijeni ami hotti. Tahole ragkani dhormo ani hua bajeder, gora bajeder. Bujhile? Harap pani jinisyo, ei gomaniyo siyanye. Punyo itta gorana tumi. Mohon bicchej gora. Sugi oi paribe. Suge de paribe. Se karone nani punyo gorotte, ho? Mane sroddha oye, bicchej oye. Bicchej mane dhormo. Sroddha mane dhormo mane tomare punyo gora bajede. Ham gora bajede. Ebabe mul olode amar dhormo, dhormo ani amare kormo gora bajede. Te kormor pholani honna bhog gorotte? Tumi gorla tumi, mui gorla mui, je gore te. Te ei Buddhogunor mul iye olode, asole dhormo anitto age mukto obo gorede. Dhormo ani age ide bondo gora gorede. No ej, mo monanot no sumit, no udit, no jaga no loj. Dhormo ani iye. Te sini guri bitte jene, ei joto, hi hoi, sotipattan bhabona, somot bhabona, bidorshon bhabona, dan sil, punyo gorana, onusthan gorana, ei somosto ini moddho dine oi, oi dhormo ani monanot no somai para, no ude para. Te ami ini gora te olode oi okusol pap dhormo ani bondo kene guri paribo, ei sitte. Mane pap dhormo ani, pap side ani, toma monot, ama monot, haro monot no somok, no udok, no jagok, ei ham no gorok. Te hi pap dhormo ani, ei kusol punyo ani thok, ama monot barok, ama monot ham gorok, ebong din din bejok, boliyan ok, ei se ham goritte olode ei punyo ham. Tahole ekdige oi okusol dhormo ani, pap ani ami bondo goribar chesta gorir, se upai toger. Ar onyo dige kusol dhormo ani barebar, bej guribar, se sikke ani guri, se obbas ani guri. Iyan olode mani jonomot ei punyo gorana ai, dhormo gorana ai iya. Te no gurile hi, iyeni hi bajite no pare nai? Pare, bajite pare. Te tumi dhormo no goror, iya, habo no goror, te hi goror? Onyo hissu guri patta noi. Jiyan gore siyan noi pap obo, noi punyo obo. Te pap punyor iya khela sara hissu nei. Hono monani dai. Te pap punyo no thele do oi jibe hi oi nirban. Nirbanot pap nei, punyo nei. Ame jekke nirban noi, ostitto age, sthiti age, nischoi siyot pap punyo age. Te Buddho dagi nirban jiyon, hono sthiti nei ar tara. Hudu agon? Hono jone suk pei. Nirbanot agon do, nirbana hon dokke. Nirban rejchan rijjo hon dokke. Aro hi porichoy age? Jana sena suna age? Nei do. Tahole ei nei, thedak to, ei, suk pa jedo. Jana suno, sena, iya, porichoy pa jedo. Nei jekke, nei. Nei jekke dugo nei. Te age jekke dugo age, sugo age. Ei siyan hoide, hi hoi, loukik. Loukik ortho olode hissu jinis age ba shokti age, se jinisso, se shokti loi arekkan jinis toyar oi, utponno oi. Ei siyan olode loukik. Te lokuttor olode hono jiniso nei, hono shoktiyo nei. Siyot iya arekkan srishti obar, toyar utponno obar. Ei siyan olode lokuttor. Te mui uju guri honge, amattun ei je sikke nei, sigir, te sompotti nei, sompotti hame, punyo nei, punyo barer, de. Iyeni olode jeni nei sini barer. Te nirbanan olode hi? Amattun jeni age, ijebe rag age, siyani mare felana. Huttiri age, mare felana. Ogyan age, siyani mare felana. Tiyag gorana, fele dena. Sini orthat fele dena, fele dena. Jeni age sini fele dena. Ei, te ei je ponchaskandho age, siyan fele dena. Te manuj age, siyan fele dena. Hiya age, siyan fele dena. Ami, amar hoda age, hoda ana fele dena. Sinte age, sinte ana fele dena. Motamoti jiyeni loi, jiyeni loi ekko poran bola oi, manuj oi, debeda oi. Ei sini bekkani fele diye, ei siyara diye lokuttor. Te oi ami guro thakke guro honde amare, oi gajot dulo dulo guri piyara padan de. Piyara padan mane, ekkan ekkan guri huli felele sona pai honde. Eh? Piyara padan, iya, se iyani padagani, achchani huli felele bele sona pai. Te mui ikke bujongotte, sona to nirbanan. Te piyara pabo olode ami, poran bolagun. Te huli felana, orthat bhangi felana sibe. Te jekke ekkan ekkan huli felana sibe ba nei ar. Oh. Amiyo ei je, iya, herani dokkiya, ponchaskandho, nam rup, indriyo, dhatu, indi olode se piyara ba herani. Te ini gyanor darai ekkan ekkan guri huli huli onasokto oi parle, tahole ami ei je ba rup manuccho ar no de ar, poranibo ar no de ar. Ei je se upolobdhi, se gyananoi ode nirban. Logottor nai de se gyanan. Bujile hoda? Ei to mui honge, amattun jini age, sini bekkani jodi pelei di pari, nirban oi paribo. Pelei di no paritte de. Agede iyeni. Ei se harone nirban oi no pare. Suk, nirban suk no pebe. Ei je Tripitokko ini sene oi jara margo phol lab gocchon, arahat oyon. Sini loi mulyayon gorle bekkani pelei don na tara motamoti. Ei je rejjo pelei don, dhon sompotti pelei don, attiyo hudum pelei don, song somajje jibon pelei don. Oh, hissu no ragan ar, ei hi oyon de nirban. Jiune asokto oi royon, siune nirban oi no paron, jei no paron, mukto oi no paron. Ei sitte pujjo Bonobhante te hoda hoda ani, tinede nei guri tana. Tinede oi sopadi ses nirbana nai. Tinede nei guri thaba. Te nirban ole tomattun mokkoyo thei no paribe, ei je manuccho thei no paribe, bina modotto thei no paribe, ho. Tahole hintu thebong ami? Manuccho thei no paribong, bina modotto thei no paribong, jaga, rejjo, indilo thei no paribong, hintu thebong? Ei neiyan doi na, nirbanan doi. Eh? Ei je olode asoktihin. Sopadi ses nirban jara margo phol, trishna hoi guri ara baji royon. Ei siune sidikke guri royon. Hoi di ai. Asole Buddhoyo sikke guri roye. Ei dukko mukti siyan. Te ami hotte, ami gorib. Tha oye ole sugi obo. Dhon pele sugi obo. Amattun jaga nei, jaga pele sugi obo. Tahole miler ni? Sompurno biporit Buddho dorsonan doi. Oh. Amar ei sinte chetona iyeni. Te onyo manje hi gotton? Onyo dhormo hi hor? Oh, biporit no ni? Ei Buddho dhormoan jara bujon, gyan oi, te tara ene hene he sugi no on, sine se sugi no on, hoito. Te manje hene he sine se amod promod gurinei sugi on de. Hintu Buddhor ei mukto purushune honodin amod promod toi hei hai se sai sugi oyon sedokke dega no jai. Tara nirjone dhyanot theinei, somadhi suk, dhyan suk, ei gujjonde, tiyagor suk, onasokto suk gujjonde. Ei, ala sompurno biporit. Te Buddho dhormoan lok biporit, prokriti biporit. Manje loke debota Brahmai jiyan san, jiyan goron, nirbane siyan no sai, no gore. Siyan dukko bilinei te proman gore, no? Nirban. Ei de nirbanan ek prokar uccho, ar onyo dige hub agatte. Te tiyag guri no parle agatte, pele di no parle agatte, thogele agatte, o. Te jara pele dibar san, jini age sini no ragebar san, ei sigun uccho oi. Jemon oi, ek hana tomar ekbar poja age. Te siyen ole guri guri bere bere morar duk por. Jekke pele dibe, te hi suk lagibo. Ei Panchaskandho siyeno sikke guri pele donne Buddho gyani gune ai. Ei songsar berana ortho olode Panchaskandho bar goloi ei jonomottun u jonomot, u jonomottun aro u jonomot gurona. Ei je bargo Buddho gyani gune hamattun, hanattun dum guri pele dinei hadol onde. Ei je bar mukto onde. Ei je suk goronde Buddho gyani gune. Ei olode logottor. Te logottor ei dhormoan bele ei loi sei loi proman goro, bornona duo, tar iya jukti duo, no hade. Hintu loge giyani jukti dinei dege pare, buje pare, hade pare. Jiyani loi, je bisoyani jukti, upoma dinei dege pare, buje pare, sini bekkani loge. Jiyani dege no pare, sini logottor. Ei se niyalottun diyan ua puribo ai, ne? Te jai hok, somoy ses. 12ta bajilo. Ecche tomar ei punyo aro din din barok. Bar bar to hua no pare. Tumiyo bekkune ayu borno suk bol progga bole boliyan o, gyanor bole boliyan o, tyagor bole boliyan o, niyayor bole boliyan o, te ei jonoman sugi hade jo, poro jonomot o sugi oi parogoi. Te tomar punyo rasi, jara mojjon, tomar bap ebong onek gyati borgo, tara sidu jonmo oi than, bakkune sugi odok, sugi thadok. Jara baji agon, tara tomar punyo loi sugi baji thebattok, tumi ayu borno suk bol progga lab gurinei, ei jonoman dole sugi thena, poro hale sugi oinei, ontime ei je tyagor hoda holung, nirbanor hoda, se gyanan lab gurinei nirban suge sugi oi paro para. Ei hamona gurinei thum guri dilung, sabbe satta sukhita hontu, poran bola sugi odok, tumiyo bekkun sugi o, bekkune suge thago.